Ka·saba upload ka·naide mamung ong·jamuro, aro ino Resubel Parak ingiparangko, Resubel, Resu ingiparangko upload ka·chapani gimina, mani chaba ka·ona jokro. Rimchaksoa sakantikon changsatai ia gitalgipa video-na. Da·o na·simang nienga R Morong TV YouTube channel-ko. Ia video-o na·simangna jekon share ka·na gita ra·baengachim, uan mijal attamni bako na·simangna bonfire-ni bidingo uara badia biap ong·achim, uako na·simangna talataha, indiba uan kaketgipa biap ong·ja. Da·o na·simang uara badia biap man·cha ong·a, aro ua bimang nikgipara maia na·simang iano rongtale angni call record-niko na·simang knangna gita man·gen. Anga ripeng saksa baksa uani gimin name man·changolpataha. Da·o na·simang skanggipa ua call record-ko knangna gita man·skagen. Hello, knaenga. Pringnam. Pringnam. Dikemna ma·siatengakonba angko? Ma·siataba, ma·siata. Acha, acha. Dikemna ua video-ra Resuni ong·jamo? Resuni ong·ja. Chingan video ka·bakban maiba jaro. Na·a ua video-ko ka·bama maike? Chingan ka·ba ua video-ko chok mitochan ka·aro. Oe, jamande? Jamniko chingan anga mijalsa nikaro, mijal ripeng skarang WhatsApp status-onako nikaro. Nasa maiba YouTube-o nibo nanasa niat pamro. Oh, acha. Ino upload ka·ako nikaro. Nigimin angade je video-kode da·sipringa nang·ni upload ka·ako niktairo da·sipringa. Oe. Adi ina comment ka·e nateba. Oe. Mande mijal nikgipaora comment off ka·tokararaharo ge·gnide. Oh, acha. Anga ua comment off ka·gipa ge·sa channel-nade call ka·achim receive ka·ja dakpile call ka·oba. Oh. Mande ia Rongram Alagrini saro. Rongram Alagrini samo. Mai tariko ong·anga? Mai tariko, 1 tariko ong·anga. 1 tariko, January-ni 1-o? Oe. Acha. Ua edit ka·gipara na·songni ripengan uano edit ka·jokba ma gipinsa edit ka·ama? Mande bisongba YouTube-niko download ka·esa donat danaro. Angni ripeng skarangba. Oh, acha. Ua segipakosa agani aro ande uno Resu bonfire-ni sea dongaba mo video-ni? Oe, ini sea dongaba. Oe, ukosa sawa edit ka·ani ma·sijemna. Na ma·sigenko ine sing·jolatengaro. Aba ma·sijena na·songrango sing·ateniamro. Oh, acha, acha. Chingaba ma·sija ukode, dikemina ua Facebook page-o saksa an·chingni A·chik ripengan share ka·a dongaro. Oh. Uan uniko joljolsa, chingaba ua video-ko ra·jolemingna, viral ong·gipako chinga badiako share ka·enga, ua gipako share ka·na gita chinga ra·bajokro. Inade mamung ong·jaro angaba. Oe. Mande dike maiba Resu inbako man·chapani gimsaba ka·o nanjokromo. Chani video ka·bajok niming. Oe. Aro ia katping batgipade maiba indinba ong·jaro, light nisaro. Light nisamo? Oe. Oe. Acha, acha. O talgija, katta talgija markejasa, nigi sia iakondera. Oe. Mande ma·sichinamro video upload ka·na skangba. Oe chimba. Chaba upload ka·naide mamung ong·jamuro, aro ino Resubel Parak ingiparangko, Resubel, Resu ingiparangko upload ka·chapani gimina, mani chaba ka·ona jokro. Noeba danang, area tangniko gipinni nia agana ong·ode, darangan, oe, nikjo danang. Aro anga an·tangba upload ka·ko joromo YouTube-ode donga, anga an·tangba upload-an ka·ko jorong abe. Oh, acha, acha, acha. Manede uade light-ni samo, maiba ong·ja, bimangde ong·ja. Bimang asol ong·jabe iara. Ua video ka·a man·chade na·songon ka·amo? Oe, chan ka·ba. Acha, acha, acha. Ong·aigen anga da·o pringo tariemingna update ka·atpilgenba. Ama, ama, ama. Ngaba ma·sijani giminsa ino sia joljolsa aro uno segipaba parakatgipaba ian apsankon watani giminsa chingaba. Ong·anma iara Resu inma inesa chingaba ma·sijajokba. Oe. Ni giminsa chingaba Resuko aganataiharo. Ong·aigen? Aro anga da·o maiba je 8 bajiani gisepo da·o nang·na video full-ko watatna man·genba. Oh, ama, ong·aigen. Oe, real-ko watatbo uno sea donggijagipako. Oe, sea donggijakoba donga. Am, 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 am. De, mitela brother-ko doncheatnamo? De, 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 mo, de, de. De, de, mitela, de. Ripengrang, na·simang je call record-ko knangaha, uano rongtale kattarangko na·simang knangna gita man·aha. Uan batanggimin January 1, 2024 tariko Rongram Alagrio ong·atgipa bonfire-sa ine da·ode na·simang ma·siangna gita man·skaha. Ua video-ko sawan Resuo ine edit ka·aha, uakode chingaba ma·sija, uan Facebook page-onikosa ra·enba na·simangna ua viral ong·engani gimin iano share ka·na gita mijal attamni bako anga na·simangna share ka·chikaha. Indake na·simang da·ode uan badia biapo ong·a aro uara maidakgipa bimang rongtale ma·siangna gita man·skaha. Indake na·simangna iano ia kan·dikgipa video-ko share ka·na gita ra·baha. Da·alni video-de iasan, iarangkosan na·simang baksa iano share ka·na gita ra·baa. Ian dake dingtang dingtang video-rangko na·simang niksona aro knasona man·na gita ia channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Sakantikon mitel.